Asin na ginibuan I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Oh, madali lang. O, yan. Okay. Okay na po. Yan. Ang pagkamo talaga, Chief Ramer, dahil mo masabing kamo talagang luan maghalo yan, oh. Maski mag-shoota ka mo o mag-agom ka mo, igwa talaga ki mga times na gari may unos na darating sa inyong relasyon. Are, may mga pagkakataon talaga na pagkuna mo ka muna, tapos bako pa palang ka mo. May mga feeling na parang feeling mo, girlfriend mo siya, pero dahil yung palang araw na girlfriend mo siya. O kung bako man gari, feeling kang girl na boyfriend ka niya, pero dahil man araw na siya palang girlfriend mo. May mga relasyon, mga tugang na aluyono na nawawara sa nang bigla dahilan mga tugang sa mga third party. Pero may mga instances man na nagkakabalikan dahilan po sa pagpapatawad ng lambang saro. Ano ang realization ta mga tugang sa relasyon nagkakabalikan? Because ang sarong partido, pinagpapatawad niya ang sarong tawo na nakakomiter nin sala. O kung makuman, ang sarong persona, mga tugang na nakagibonin sala, inaako niya ang sa iyang kasalan. Iling ang nangyari kay Mading Andy, may binino si Mading Andy. Si Andy, bata kay tok pagkagayon-gayon ka nakit na ini, nagapara-serve duman sa Siargao. Gari na lugod so, nagapara lakaw-lakaw na kachilas naman sa baybayon. Gari na lugod, ibaho na lugod. Pero iling nga man talaga ang buhay nin tawa, no? No one mga tugang can tell na, look at that, ilingon nindo ha. Ilingon nindo mga tugang ang unity team. Ilog ta sa politika. Ilingon nindo mga tugang ang maliputok na relasyon kang pinag-apon na unity team. Di nga ninabutang kitulong taon, nagkawaragas. Mga tugang, natapo na nangyari yan. Sa relasyon, igwa kisaro dyan, nagkaigwa ki betrayal. Igwa dyan kisaro, mga tugang na nagtatraidor. Asin nagigibo nin bagibo, bagay, tangani na maraot mga tugang ang sendong relasyon. Siring bagaiyan sa mag-agom, bakong iyo tabi Kuya Renan de los Reyes, siring sa mag-agom. And ano ang clear example ta? Unity team between BBM and Sara Duterte. Ili nga bako nagkawaragas ngunyan. Uminabot sa punto na sa mga tugang mga pro-Marcos na mga congressmen kasurog kang presidente, inimpeach mga tugang si Sara. Ano nangyari kay, ano nga napelyido ka ito ni Filmar? Ano napelyido ka ito ni Filmar? Filmar de la Cruz. De la Cruz nga apelyido ka. De la Cruz nga apelyido ka. Si Filmar de la Cruz. Ano nga apelyido ka ito ni Filmar? Stoy, mga morning heriters. Ano ang mga kapingki? Ano nga apelyido ka ito ni Filmar? Ili nga ba ang buhay? Ano, magayonon isinakripisyo ni Andy an sa iyang relasyon sa iyang pamilya, so kasikatan niya, namuya siya mga tugang sarong surfer na sikat-sikat man talaga sa mundo kan surfing. Pero gari dakol nagkakuwang ka ito. Dakol ka ito mga tugang ang ano yan, dakol ka ito ang nagbash kung natata. Namuya siya mga tugang kumpara sa pagiging showbiz personality niya. Kasi hindi, gari medyo pa na gari pati gari ama ko magtara. Pero ili nga nagkaigwada ang mga tugang ki third party. Di ba? Nagkaigwada tabi ki third party na si Filmar nag-aaligar na igwada tabi ki third party duman sa friend niya na sarong foreigner mga tugang na friend. Kaya gari na uyam mga tugang ang anago in bata ini pala na duwa gari ba ko man ini kasal adi ini pala na duwa gari ba ko man ini kasal gari mag fiancé pero mga tugang gari nakaapat na tulo ng aki ang duwang ini
sa kabaga. Arog kaan mga tugang ang dapat niya tong ilingon sa pakikipagrelasyon. Hello? Migo, Yes, maray na hapon. Anong realization mo, Migo? Anong realizasyon mo, Migo? Pag ang sarong relasyon, nagkakaulian. Ta sabi ni Filmar, Alimpapayo, ano ito, apelyido kan Salbatanang ini? Alipayo. Okay na ngaya kami, nagkaayos na ngaya kami ni Andy. Oh. Anong ilang realization mo, Migo? itinadhana garo namang kakabalikan sinda. Iyo buda, sa araw kay nagkabalikan ka mo, igwa kay sarong tawo na ang buot nagpapatawad, asin ang sarong tawo man nag-ako nin kasalan. Iyo, ang importante bagay dyan, kung talagang nagkamimutan ka mo, so, kuan, so, pagiging, humble, tapos, so, so, kung talagang padabaw mo ang sarong tao, ibuhon mo ang gabos para magkabalikan ka mo. Iyo baga. Gusto sabihin, Migo, medyo, paminsan-minsan, napapasala kita kan direksyon ta, and we realize na sala kita, di ba? I've been there, Migo. Migo, pasensya ka na, Migo, di ako nakaka-relate sa pagdata sa isyong ini. I've never been there in terms of extracurricular relationships. Honestly speaking, Migo. Kaya di ako nakaka-relate kay ni Migo. Arog kay ni Migo. May mga bagay kaya na ibaga nakakommitted na kita sa saro. Minsan may mga unexpected places na arog sa kumigo bako man sa napasalaman talaga ako dati. Garo sa ko gari gwapo ka man Bako man maray. Kaya lang, Migo, Aron kay ni Migo. Sa totoo lang, Migo. Kaya may mga aki ka, Migo. Talagang iyo. you will be back. Sa totoo lang, ang pagpinilyo sa buhay, bako man sa itsura pare? Tama ba? Sabi ni Dan? Everyone commit mistakes, Migo. Ang importante lang kaya dyan, so pagpadabawan mo talaga ang sarong tao, balik at mabalik ka, maski ano pa ang mangyari, duman ka. Duman ka sa totoo. Pagkahaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Minsan pag una mo, maugmahan ka na duman sa saro. Yes. So, ginibo mo na siyang mundo, doon na umikot ang buhay mo. Iyo man ang gad, adi. Minsan, Migo, may mga banggi na garo ka kumpleto. Gari mapapaluha ka na sana, Iyo, lalo pag may mga aki ka. Iyo baga, Actually, Migo, ang saan may mismo, so aki mo, di ba? Buda, so inagihan kan aki mo. Dede, sa iyo ko. Sa pagdakula kan aki mo, kung paano siya nagtalubo, inagihan niyang eksperyensya, ito ang saro sa nararamdaman bilang ama. Minsan, iisipon mo, Migo, na pag nagurang ka ba, tapos mga aki, may ano sa imo, may dagit sa imo, may garo. Abong man kaya, Migo, na pag-abot ka ng mga panahon, sinda, na ma-realize ninda na arog kayo niya ang pamilya ninda. So, again, dapat be happy na lang to each other. Iyo man ang God. Iyo. Kaya abo ko namang duty sa pili. Ano? Radyo na sana. Radyo. Okay, salamat, Migo. Salamat, di ba? Okay. Bye-bye. Di ba? Aro ka ng sitwasyon. Ili nga sabi ni, so, fiancé, paano ka? Bago mang kasal ang duwa pala na ini. Sabi ni Filmar, nagkaayos na nga kami ni Andy. Nagkaayos na nga kami ni Andy. Taiga, manggayod kinagpaparapalak-palak man na saro man na third party sa buhay niya. Siguro, baka nakigigman, tagari foreigner ito, di ba? Foreigner ito, mga tugang na tawong ito na iyo mga tugang ang nakagari, di garo na involved. Uyog-uyogon mo, nagpatato da ang mga tugang couples tattoo. Di ba? Yan baga, pag nag-ibok ka baga kaan, gari, so, yaon sa pangaran mo, yaon mga tugang sa pangaran niya. Kaya,
Gari, duman nagkaburulgaran, ta ipinatato da ang mga tugang so, pangaran kan girl, gabuda, so lalaki, duman, isus kong mga tao yan, noon na yan. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kaya di dapat kita mga tugang na magtiwala na nga kamo, mas nga ni ibaga may mga agom, nagkakaburulagan ta, igwa kisaro na naliligaw ng landas. Pag-abot sa forgiveness, anong realization ta? Ulitong ko lang sinabi ka subago, igwang saro mga tugang na nagpapatawad asin ina ako an sa iyang kasalan. Kun kaya nagakaigwa nin reconciliation mga tugang sa buhay nin tawo, ang apod kaan mga agyat sa relasyon nin tawo. Ano ba man agyat mga tugang sa pagtubod? Naroon naman ko lamang sa nahiling ko sa YouTube na sarong padi naghuhumiliya. Dahil ko na istorya. Tabaga ko madagit na. Ikaw kisarong padi. Naling ditong sarong padi na makonsilo maghumili. Ay, diba? Hello, good afternoon. Maray na hapon, BP. Maray na hapon, amigo. Ang apot ko kan, yan duwa nga bagal yan. Kasali ba ko? Di man, taon nga ni sa bareta, amigo, sa ano nga ning kuan ni anong bareta na 6 hours ago pa sa Balita. bandera pare sa bandera. Posted siya 6 hours ago. Ang term na ginamit, fiancé. Di ba ko magagawin? Gusto mo yun? Bago man sila kasal? Oo. Kung kasal sila, ginamit ko ta, ang ginamit ko ta kan reporter, kan writer ka ni couples, di ba? Pag sinabi mo paano couples, magagawin yan, di ba? Yes. Pag sinabi mo fiancé, boyfriend, girlfriend, Mag-shoota. boyfriend, girlfriend, Pero may tulo ng aki. Mag-live-in sinda pare. kaya nga ni, Oh. ibig sabihin, hindi mas iyan kang kagurangan. Iyo. Yan ang pinaka-problema kan BP. Kita magaong kasal. Oo. Dahil kita, yan ang banding, yan ang pinaka-baintakaan. Kung kasal ka mo, di ka mo makaisip ka. Iyo baga. Mga 90% kaan, di ka mo makaisip. 10% na ka nang maisip pa rin do. Iyo. Pero kung bago ka mo kasal, pag iwan ka na ka mo pidiit, Ay. tapos na-spark kan, Burulagan. automatic ka, burulagan. Kaya ako, amigo, pinakasalan ko talaga tulo si Mrs. Kanailing ko. Dari sala na naman ang style Nanya mo. ko, dahil ko kaya ining bayaan talaga. Dari sala na naman ang tigtatara mo. Nata na naman. Sabi mo, si Mrs. mo nagpakasal. Bako man di ka pakasal. Ay, na tama. I stand corrected. I stand corrected. Tama ka pala. Iyo pala. Tama ka mananggan. Kaya na pinaka-problema actually, BP, kang pagkalibin. Oo. Iyo. Ang nag-spark yan, automatic yan, no? Siguro mga 60% yan, murulagan na yan. Iyo. Wala Totoo. bang iisip kung ano? Oo. Iyo. Dapat na kita kung mga kasal, Oo. siyempre maisip ka, kasal kami, Yes. may apil kami. Yan ang point dyan, dahil lahat, sagrado ang kasal. Oo. Iyo. Amen. Correct. Amen. Okay, salamat, Migo. Thank you, sir. Alright, thank you so much. So, di ba? Iyan ang kwenta. Mga tugang, ano yan, ngunyan tabi na mga hapon. Iyan ang realization to sa buhay. Ilinga, dahil man talaga nag-arulian mga sa showbiz. Ay, nako. Anyway, mga tugang, sa pag-iristorya ta kayan, sa pagchichirismisan kayan, sa pagdidiskutir kan mga, let's have a realization sa buhay. Nata nangyari yan. Normal, mga tugang na nangyari sa buhay nin tao, pero sarong agyat mga tugang nin pagiging faithful, nin pagtubod sa ngaran nin pagkamuot sa imong kapwa, sa imong namumutan. Di ba? Sa ngaran tabi din pagkamuot. Ano na kung istorya ko ining nahiling ko duman sa sarong padi na naghumiliya. Di ko pa aram kung pwede. Basta.
Alas 3:25 oras mga tugang sa Pilipinas asin sa DCGB ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay pan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kan sa tuyang atay. Kay puhan man na mag-inom kayan dahilan po tang Silimarin, hali yan sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo ng pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwede man na mabawasan ang danyo sa atay o pwede man na ang Liver Aid makapugol sa paghubag gayni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog natay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sisa tayo mang gustong kap sa Indo? Unang hapot, ano po ang mababakal mga tugang sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair? Sige daw. Magtao daw tabi ka mo tatawanan ta ka mo t-shirt. The best pala no. Saro tabi na Predator polo shirt ang premyo. Ha? Ano pang mababakal mga tugang sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair? Tayo daw tabi ako nindo kimaski mga tulo sana. Tulo lang. Tulo. Hello, good afternoon. Migo, Yes. pwede man ako dyan Indra. Oo. Selling mo, Migo, anong meaning kang ACES? Albay Computer and Electronic Supply and Retail. Yeah. Anong mababakal dyan? Ang computer, laptop, mga accessories. Ano? Laptop, computer, desktop, Oo. mga computer accessories. Oo. Pandi Kuko. Pandi Munggo. O di, dalan bigot na maray man ang sa imong panimbagan, tawan ta ka ki saro na Predator polo shirt. Oh, iyo. Kundi, dapat inimigo, i-claim mo duman sa ACES. Pag nagpaligas pinalang garo ako, Oo, pwede ko nga na, gusto ko ta magduman sa ACES, kanig di lang sa DCGB magkuha. O nga, hindi ako nakakaduman eh. sa Albay yan, ano? Alam ang ACES ko na, no yan sa may BNO building sa... Uyan baga nahampangan kang kwan, post office. Ay, naman sa iyo. Oh, diyan sa may dating picture-picturean. Bago ka mag-abot migo sa DDP. Yan dyan, tabi. Diyo. O di, Pag nagpalit, pinalanggaro ako mga amigo. kay Pon sungaran mo, ikwan mo, i-text mo sa pangaran mo, ipupurwad ko naman migo. Iya. I-text mo sa kuya, congratulations, tabi. Ako na, kung may load pa yan. Ay, nasa rawayon ka, t-shirt na nga, ludan ta ka pa. Iyo, amigo, salamat. Okay, congratulations. Bye-bye. Sige. Alright. I-text mo bigo sa pangaran mo, tabi. Text mo. Iya. Alright, bye-bye. Orasyon mga tugang sa mga magsyurota. Magsyurota, sana ka mo ang dapat gibuhon kung talaga ka mong gusto mag-ibahan, magplano na kung paanong mag-agom. Tapag nag-iba-ibahan ka mo na dahil bendisyonin kasal iyan tabi di pisilunonon. Di pisilunon na ka mo nag-iwal-iwal sa nababayaan mo kibigla. Tada imang kamong papangabutan na papeles na kamong duwa mga tugang nag-ibahan asin binindisyonan tabi nin sarong kasal na magayonon. Nin huli na nga ni ngunyan na mga panahon kamong mga magsyurota bata maabot na naman ang Valentine's Day. Tingo na ipagpremyo ang mga bagay-bagay na kinaabanon sa boyfriend nindo o sa girlfriend nindo o mag-consent ka mo na duwa magselebrar kan Valentine's Day. Ta pinagauman mga tugang aluay-luay na pagyugo-yugo sa kapalibutan dahilan mga tugang sa sinabi ng selebrasyon. So kung bako man volcanic tremor na mga maluyaho ng origin tabi, bako man tabi tectonic o kaya bako man tabi ng ibang klaseng origin. Ang origin tabi dakaan magiging hotel in origin kung kaya mga tugang pag nagsarabayan ang baka mananggad mag-crack ang kapalibutan asin iba pang sitwasyon. Inuli na nga ni kan sinabi ng bagay sa tuyang inahagad na kamutabi na mga magsurota.
Dapat nang gad mga tugang nagayom na siguradohon kung talaga kamong dawa bago na gad magibo-gibo kan mga bagay na kinabanon. Takumbako man sana iyan mga tugang tabi babayaan nindo magkakaigwan ng problema hibi ang abuton. Duang bagay man sana kung nakariparo ka kan sa imong syuta na ikangaya garingayang harayoon. O kung bako man so lalaking puro pilyohon pagharayo ang girlfriend niya nakakapkap mga tugang kiibahon siyempre sigurado no titintaran lalo na kung iba naman ang pamarong. Garing nga ibang parong garing nga gusto ko nga ining pagpadaguson garing nga maray ngayang paghimil-himilon. Mas maray tabi sa mga lalaki ang loyal nanggad sa partner mo da sa imong agom. Tapaminsan ang pinagribukan ka relasyon iyon third party kung kaya mga tugang kitamang kayang mga lalaki paminsan antok sa tuya madalion. Pag may namalisyahan kang garukursunada mo day ka nanggad magparapakiibata iyan di pisilonon. O kung bako man namalisyahan mo nagarikursunada kama niya day ka magparapakihoron. Diyan nagupon ang relasyon na maliputo ko nonon kung kamusigang oron-orolindo magin sa pag-iba-iba nindo sa pagkaon. Pag nagkakaon, nagpaparaiba-ibahan ka mo, naghampangan ka mo, perminanggad kasabay mga tugang an mga pabayad-bayad din libre kan mga pigkakaon. Diyan ang gad may mga nadarang mga babayi, tani pala niyang lalaking ini mabuoto nonon. Siring man mga tugang so lalaki na dadaraman tani pala niyang babayeng ini malambingon. Mariparo mo na sanaan mga turutalpion ang pagtalpi baga may kasarabay na kudot kung kaya mga tugang ang lalaki ka na ugmahon. Siring man mga tugang pag tinalpi ka paminsan baga kikaputan ka kay aloyon kaya nakakamali siya ka na garing gusto kang guruyodon. Ninhuli na kan siring na mga sinyales dapat mga tugang na sa tuyang pag-ingatan ang relasyon. Nganing de ka bumadara sa ano man nakatibaadan sa buhay buda problema sa tong gibuhon. Mag-ingat na sana kan mga bagay-bagay na kinabanon pwede mo tabing iyang gibuhon asin pwede mong iwasan sa ngapit na panahon. Ang dapat gibuhon ang sarong tips tabi na pwedeng gibuhon tanganing day ka madara sa ano man natukso kan sitwasyon. Number 1, pwedeng day ka magdaranin kwarta tanganing day kang pang-date buda pang gasto lamang sa endong dudumanon. Kung pirmi ka may kwarta, yan delikadohon taang daon mo siya kung sainsahin ka mo nakaabot nagmotor-motor ka mo o nag-or-auto ka mo nakakataning mo nanggat sa driver seat gari. Maray man ang sa endong horon-horon. Habang nagkukambyo ka mamalisyahan mo na mga talpit niya malaniton. O kung bako man habang pagkambyo mo so kamot niya nakaputan mo garaday mo na binuhian kon kaya saya pang ginugom. Siyerto sigurado na igigilid mo ang auto tayan mga tugang saro ng pagkakataon. Kung yan ang pagkakataon nagigilid mo sa auto magarin nga mo sa gilid kan tinampo na ko ng auto mo tinted madiklomon. Maski udto magin pagkabanggi de ka nanggad na ilingkan mga nag-araging mga bihikulo na nakadim o naka-high-an sa endang mga headlights na mga maliwanagon. Pwede ka mong magoron-oron ano ngayang gigibuhon ta kaya ikasimbagon. Magdumana ngaya kita kung saan mo gusto i-drive mo na ngaya tagari ngayang lipot-lipot magayonon. Saka mga, ano na kita Kanuel? Kung araw ka na sa tuyang abuton, alas 3:32 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Taon-taon, sa pagbabalik, mga tugang ang mahiwagang tanog. Aramon tatabi mga tugang ang mahiwagang tanog, makalipas lang kan mga patalastas. 100 pesos tabi na load. Ang sino maganaan kung sino mahulaan ang mahiwagang tanog. Sa programang Pinky on Mo, baby. Mga tugang nagdipo sa DCGB. Sa always number 1, always at your service. Pinky on mo, Oras baby. hatod sa Kaiba si... Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi.
ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa dabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, balik kita mga tugang sa programa. Ni po an sandali lang ha. Basaon ta mo na sa mga reactions tabi ngunya na aldaw, pwede po yan na istorya mo na mati mo. Sige.
Basta na may gusto na kalampas sa istorya. Pag may pareho naman na sitwasyon, isingitan na sana. Alright. Good afternoon, Tabi Henry M. Pakigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan. Alright. Happy. Anong pangalan ng tugang mo? Wara man. The rules of opposite gender friendship. Yan. Ito. Magayon ining sa tuyang pag-iistoryahan ngunyan. Ang mga regulasyon na rules of opposite gender friendship. Yeah. Tara mo, di man naiwasan na ang lalaki-babayi nagbabarkada. Pero, kadaklan sa arog ka na bagay na hulog mga tugang sa ibang relasyon. Yan, ha? Yan tabihan sa tuya na pag-iistoryahan. Makalipas lang kayo ng report ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa lawas. Jimmy, good afternoon, Jim. Come in, Jim. Hello, BP. Maray na Go ahead. hapon. Maray na hapon sa mga parantabay. Yung kita ko niyan, digdi sa sports ground. Sa Ubal. Sa Laog Kening Provincial Sports Complex. Sa Banoan kan Ginobatan. Matrayon po. Dinangugman so pangajion ka so hapon ni Provincial Deputy Sports Coordinator na sana ko niyan. Marayang panahon na di. May nison BP, digdi nasubrahan man lugod kinit. Pero minsan nagtatagатagiti, pero maliwalasan ka lang itan sa mga oras na ini. And kaso bago alas 2 nagtulak so parade athlete sali duman sa Ginabatan Town Plaza. And sa mga oras na niyaw na digdigi gabos na mga atleta, mga more or less mga 4,000 din na mga atleta gikan sa iba-ibang mga munisipios digdi sa probinsya ni Albay Compuesto kan elementary secondary na mga atleta. And kasunod kan katapos kay itong parade ba athletes sinunod na ining opening program na ongoing na sa ngunyan digdi sa compound kan Provincial Sports Complex kung saan sa ngunyan ang mga bisita mga alkalde, si Sir Cedric, si Provincial Engineer Dante Baclao, iyo ang nagkakataranawan ko digdi BP. So titindugan ini taon-taon na stage bago man sa grandstand ang programa digdi sa hampang sa grandstand. Kung sa grandstand dati originally sa grandstand ang programa hampang sa Bulkan Mayon. Ngunyan kuana nalikod sa Bulkan hampang sa grandstand. Talaga? Gigibuhon at yan na pagkabangi ang konsyerto ni Darin Espanto. So, ngunyan, nagpighagadan ki mensahe an kada yaraon digding mga opisyales kan natural so digdi sa munisipyo kan Ginobatan bilang host municipality and mga officials kan DepEd digdi sa probinsya ni Albay sa pamamayon ni Madam Nini Merioles. So haros magayon initakin ka so tarutagite so mga atleta, mga sapiron, mga sports official, mga coach yaw sa grandstand gabos okupado ini kita uta BBP na grandstand sa mga oras na ini and hampang sinadigdi sa saro man na stage nagginibo para sa atya na pagkabanggi na konsyerto BP. So yan ang mga pangyayari digdi sa Ubal sa Maray nakikoper sa panahon di magayunon man ano. Magayunon man. May niton ngunyan digdi. Kumusta so delegasyon ta? Kumusta ang mga atleta ta? Kuanay ne, kumbaga kumusta sa mga uniform kan mga athletes ta may nakasapatos ba, nakabitis, nakachinelas? Iyo, colorful man sinda may kanya-kanyang may green, may pula, may nakapula kombinasyon ki puti. Cluster C. Iyo, pero cluster yan. Cluster ini cluster gari secondary and ining D1 D2 cluster gari
elementary, di ko sa nakuha ko na rin ang tama digdi sa kuya. Basta kung pinapininikan mga atleta, elementary and secondary ta BBP. Ang gusto ko talaga maaraman, Jimmy, pero garo na report mo na, hindi ko lang natandaan. Nata din nagagamit ang swimming pool dyan. Ano sa nangyari palang ka? Ang swimming pool digdi, kinauron ko na bagakan si Provincial Engineer Dante. Iyo, garo na report mo, hindi ko lang na-recall. Dahil man pwedeng gamitin nito. Para sana, para sana, so tiles, pagkatapos, ginamit din ikan palarong pangbansa. Nata nagkaparasa. Hinda palbag na gayud so tiles nagor. Natusuntak kang salbatana ka na. Napalbag. Tapos wala man ini kibastanting tubig. Source ng tubig. Managot paano ta nagkuha niya? Paano man nalalapa na et cetera na ano yung nagka-problema ang araw na di? Saro digdig problema tubig. Matasandaan kan panahon kay to kan mapalarong pambansa. Para sa guban ini. Fire trucks alangan man ngonyan. Pag para sa gub pakane. Yan man sabi yo igwa man sa nadaa. Iyo nga ni digdigay man swimming gigibohon. Yan gigibohon kailan sabi yo. Kailan na timing pareho gari 14 ma-start sa Ligas Pimita. Ini 14 patapos man ini. Oo. Okay. Pareho naman sa natabi pita ining mga boses kan mga politicians sa niya digay dahil pwede kita makuan nag-distansya na nga ni ako. So siguro kung abuton pa ko kay oras na digay si Madam Nene Merioles na po niya to digay mga kuan mga mensahe. Okay, pagkatapos good. Release o pagkatapos kan i-release o balloons, fireworks display babanggi na ini madiklom na ini. Tapos may search for Mr. and Miss Palarong Panlalawigan 2025 then followed by concert na tabi bibi. Iyo. So parada bundo man sa sentro kang ginubatan ano? Oo, para sentro 2 o'clock nagpoon do Provincial Sports Complex. Iyon. So at least magayon kaya at least mag-enjoy man sa mga kaunta mga kakianta. Diyan na ngunyan pa sana pagkatapos diyan na banggi first time ini na igwang konsyerto tabi bibi. Okay. Ayo amog pagkatapos at least buhay so mga paratsindang saradit baga. SME na mga piga-apo, entrepreneurs. Yara on digdi may mga kaun-kaunan tusok-tusok, mais, gabos, igwang Kung kakabarakan. numuran Jimmy, depig didugi yan. Daeman. So oval, so track and field. Kan kasagsagan kan maura noon baga dai mapiga kuan ako ani nag-walking habang nagtuturo tagitiligde. Okay man dai man ini tabi BP. Magayon. Tapos so pinaka-ground baga kay to kan panahon na rin nabasa ni kan panaban bagyong anong bagyo nga nito Tisoy. Makanuson ini. Makanuson ta rinabasan bagay ni kan mga volcanic debris. Yes. Pagkatapos na marabasan ito, nagkaparantay man giraray. Pagkatapos kinananapan kan sa mga out na Bermuda at Bermuda. Basta parang araw ka umagit sa Bermuda ngunyan kunayap na bir din na ining plus tabi BP magayon na. Ay very good man. Magayon na maski magligid-ligid ka digde sa maawot na kuha. Pagkatapos pinakarating itong parantay magayon non. Magayon tabi BP. Yan okay. Mga favorite mong teacher sa mga kuan sa sportsman. Dabes magtara na digdi. Okay. Kapalibutan. May wason bagay ning Provincial Sports Complex na patian Bulkang Mayon. Mari taga ba ko ba initon masyado ano? Nagtataga da luman minsan nga nagtataga turo tagiti sa naman. Pero dai man bako bagsaki oras. Ayos na ini. Sundo na lamang sundo sa aga sa aga yun na game proper. So yun yan tabi pipi. Ang sa to yung mga dagdag na impormasyon pagtugay gay niya to kan opening sa ngunyan. Kan palarong Panlalawigan from February 11 to February 14. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy, live reports from baby. Kaiba si Henry Ginubatan Albay. Ang lalaking hindi inuumaga. All right. Good afternoon, tabi kay Ron Aranya sa Cavite, sa Bacoor, Cavite. Good afternoon, amigo. Jomel Bahoy, maray na hapon, Mr. M. Akiyon pa nagadarangog sa imo. Hehe, is my smileys. Stay strong, Mr. M. Sana mabasa. Yes.
Emi Riparip, good afternoon po. Hana Gulde Amor, maray na hapon. Si Filmar Napilyo Alipayo. Sabi ni Jody Joy Nalin, Nilda Usabal, yan. Okay, may mga ngaram pala, no? Alex Boribor, Filmar Alipayo, Dakiw Lakula ang Glenn Salian, Filmar ayan, ha? Nilda Usabel, maray na hapon tabi, ha? Sa tuya tabi na mga kababayan, mga tugang sa probinsya Kanalbay na nakatutok po sa tuya na programa. 10 minutes bago magabot ang alas 4 o 5 minutes lang. Uni mga tugang an sa tuyang mahiwagang tanog. Ulit. ₱100 tabi sa makakahula kang mahiwagang tanog. Nyan. Okay, sige. Alright. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon po. Good afternoon po. Yes, ma'am. Sisi po ini? Si Christine po. Christine. Ano po, taga saan ka, Christine? Javier po. Javier. Ano po, Christine, ang tanog? So, ano po, pigpa-under po na auto. Pigpandar na auto. Tapos? Bigla po preno. Okay. Pigpreno. Opo. Tapos? Sala. Bye-bye. Maligaon man ini man si Christine man, ha? Tapos nga, sala. Ano ito? Ayan, sige daw. At dakul ka ni dyan sa luwas, mailing mo dyan sa luwas, tabi, dakulon ka yan. ₱100 tabi para sa makakahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. O 5 minutes na lang, ha? Mga tugang bago magsara ang mahiwagang tanog. Ito. Ay, si Pramer, nabasa ko na Liver Aid daw. Nakaduwa na, ano? Hello? Migo. Anong tanog, Migo? Sliding door kan van. Sliding door kan van. Kan auto na van. Tapos pig bukas. Tapos pig sara. Pig sara? Pangaran, Migo? Ha? Pangaran mo? Text ko lang mga sa iyo. Text mo na. Ayun, nailing ko sa ngaran mo. Tipo, maski first name sana. Basta ito na email daw. Ito mga kadban. Sala, Migo. Bye-bye. Mga madunongon. 4 minutos bago magsara ang tanog. Ano po ito? Mga tugang na... Ito. Hello, good afternoon po. Hello. Pangaran? Alden ako. Ay, first name lang. Dahil man, apelyido. First name lang. Ara. Ara. Okay. Sige, Ara. Ano ang tanog, Ara? Pinto po na binosol. Pinto na? Binosol. Pinto ki ano? Pigsarado po, baga. Iyo ano? Gari pareho kan, ukod mo, utong apod ka na sarong amigo ta, para dangog ta. Pareho kami ni amigo kisala. Iyo, kaya pareho ka mong sala. Okay. Bye-bye. Aber daw. 3 minutos bago magsara ang tanog. Aber daw. Ano na? Ay, baka igwa sa Facebook. Kitanog. Baka igwa. Kisimbag. Sika daw noy kumay simbag noy. Jerome. Linga daw kumay simbag tabi, Jerome. Sa Facebook. Hello? Hello. Yes. Good afternoon po. Ay, nawara. Lugod so. Pangyari. Sandali lang. Bata may apod. Pangyari sa maabaka. Okay, sandali lang mga kapingki. Hello?
Nawara lugod. Pangyayari sa maabaka. Last lang. Taon na yun mapagalon pag biglang nakakuan na tato lang tato na po magapod basaon ta na muna so ibang simbag tabi nindo. Good afternoon, maray na hapon tabi ninong. Nakikinig po ako dito sa labas ng Legazpi Hospital. Nagano ka dyan, Rico? Sa labas ng Legazpi City Hospital. Ihado, relax lang Ini ukod ko po, sabi ni Eric. Hay nang ukod mo, Eric. Wala ka manggi sinabi. Sabi ni Gerald Jan Soberano Blando, makinakan auto dangan. May nakaulang. Makinakan auto dangan sinarado sa pinto. Sala. Sala, boss. Makinakan auto. Ayaw ni palan mananga sa Facebook. Starter po, Jelson Apuyan. Rowan Aranya, Henry from Bacoor, Cavite. Ron Aranya pala, sorry. Ron Aranya pala, pag Rowan man ako. Binotong na sliding door. Ay, mali. Kwan siya. Maukod din do pang nagta akong tip Maukod din do. Araw kayo ni. Bako siya makina. Pig manual siya. Binuksan saradong sliding door ning van. Mali. Kung po siya, manual. Pig manual siya. Pig manual siya, boy. Madali lang. Ito. Good afternoon po. Ay, ito. Okay na, na. Hello? Good afternoon. First name po. Taga saan po? Daraga po. Daraga, opo. Ano po ang tanog? Roll up po na pig sarado tapos pig baba. Roll up na pig sarado. Pig baba. Pig taas, pig baba. Opo. Ano po ang pangaran mo? Sala po. Sala. Babay. Babay. Binutong sa sliding door. Sabi ni Daisy. Ano man na pangyayari man na. Alat ngo na. Hilon tada ko nigwa pang mga kangangalasan ngo niyan. Okay. All right. Hello, good afternoon. Last caller natin. Hello? Hello po, matry po gilayan. Sige, ano pang tanog? So, rida po nin bike. Rida kan bike, tapos? Pinagpatamberek. Pigpataririk. Tabir, ampo. Pigpataririk. Patalibong, Oo. Sala. Babay. Arog kayo ni. Ang simbag niya, horo-haranina, pero bako tabi siya bike. Yan, ha? Bako tabi bike. Ang pigpataririk. Bako tabi bike. Iyo po, bako siya, bike. Bako bike, bako auto. Pero tabi siya mga tugang pinataririk mananggad. Tabi ano? Iyo tabi. Last caller natin. Last na. Hello? Hello. Yes? Ano po? Siguro po, so, LC ng electric fan. LC kang electric fan? Opo. Naiko. Sala. May LC man ini pero sala. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Wala na. Alas 4 na. Basa ko na sa mga text nindo. Hazel Luma ng Ginubatan sarado. Mali. Sasakyan po na. Mali. May LC man. LC ba yun? Pero hello? Hello, Yes. Ano po? Grinder po. Sala. Sala. Bye-bye. Saga naman tabi kita. Arog ka ini.
Basta, nagtatalibong siya. Jing. Bako bike, bako electric fan. Basta, pinatalibong siya. Minanual siya. Okay? O saga naman kita, magdarangugan ta alas 4 na. Ano maray daw ngunya na love song sa di? Anong gusto mo, Jing, na love song tango niyan tabi, Jing? Napatugtugon ta, Jing? Anong gusto mo? Ano? Suratan na digdi, suratan na tayo. Anong gusto ni Jing na paborito niyang kanta? Dapat may request kita, taara mo, Valentine's baga, ma-Valentine. May kantang may Valentine's? Igwa? Gari aram ko iniso. My Valentine's. Jim Brickman. Tama? Yan. Sige daw. Testingon ta dawan. Gari mananggad maray ini. Ayos man. Baka inlabon man adi. There were no words, No way to speak. I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still Salaan timing, Wrong timing ang even if the sun refused to shine. Gayon? Even if romance ran out of rush, you would still have my heart Until the end. Hello? Hello, amigo? Bata mari ang panahon. Hindi pambabayan, amigo. May lalaki ini, amigo. May lalaki ini. May jowit siya. May jowit. Jowit yan. Jowit. May Valentine man ang gadari. Valentine? Okay. Sige, amigo. Happy Valentine. all of my life. Hay, so lalaki, Jing. Puro babae pa. All you give to me, open Sana all. Magayon na natin. how to love. Puro holding hands ka mo duman sa may Ligaspi Boulevard, ade. At kikisan mo siya sa pisngi. Tapos, totoo ba itong naramdaman ko sa'yo? Talaga? Lulukuhin mo. Kukuduton mo sa kilikili. Grabe, lulukuhin. May daw ako dyan. Tapos holding hands ka mang doon. My love, my Valentine. Salamat po sa ng pagantabay. I love you all. Goodbye. Mabuhay. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas.